Сюмси ёросысь «Нива» возёсын берло аръёсы югдур шӧдскымон воштӥськиз. Куашкан калэ вуэм возёс пыдэс вылысьтыз ӝутске. Гуртоос тау каро кивалтӥсьсылы. Спиридон Айтовлэн тыршеменыз возёсын племенной выжы скалъёсты йылтон борды басьтӥськизы. Племенной всё равно кулэ, ага, иначе ачпал луоно ӧвӧл. Племенной всё равно уже кызёс, вот, тани потенциал-то уже вужмемын со, возобновить кароно со потенциалэз. Мед со обновиться кариськиз, соответственно, йӧл но луоз. Ӟеч выжы скал басьтыны юрттӥз переработка удыс. Возёс пунэмъёссэ берыктоз йӧлэн. Вылаз ик юрттэт бюджетысь но вуиз, 1 миллион манет субсидий висъяз элькун. Али йӧллы кулэяськисьёслэн лыдзы тырмыт бере, пунэме пыремзэс ӝегатскытэк ворсалозы. Нош азьланяз кысконо скалъёссылэсь лыдзэс эшшо но йылтозы. Чернопёстрой выжы скалъёс возёсын али 50 йыр гинэ. Сӥзьылозь та лыдпус йылоз 100 йырозь. Юнме таӵе ужпум ӧз кутэ. Возёсын валтӥсез табыш поттон — со йӧл вузан. Нош та скалъёс луо чапак трос йӧл сётӥсьёсыз. Та скаллэсь нуналлы быдэ шорлыдын 16-18 литр йӧл басьтыны луэ. Мукет выжы скалъёсын ӵошатыса, соос шӧдскымон тросгес. Но таӵе вылӥ пусъёс кулэ каро скалъёсты ӟеч утялтэмез но. Соос требовательныйгес сиёнлы но, юонлы но, ну, микроклиматлы, кызьы шуод. Ну, асьме скалъёслэсь бадӟымгес луо соос. Скал кыкетӥ отёл бӧрсьы золгес йӧл сётыны кутске, кыкетӥ, куинетӥ отёл бӧрсьы. Ну, тӥни таос милям нырысетӥ отёлын, ну, значит, кыкетӥ отёл бӧрсьы возьмалом ми йӧлзэс тросгес. Азьланяз племенной выжы скалъёсты нимысьтыз гидэ интыяны малпало. Сое быдэсак туала улонлэн куронъёсызлы тупась амалъёсъя лэсьтозы. Уж борды матысь дыре басьтӥськозы ни. Пётр Пушкин, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уже строго.